Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua? Bersama saya lagi Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada teman-teman semua ya, salah satu perkara yang penting kita lakukan apabila kita ingin membuat bonsai. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah perkara yang saya akan kongsikan kepada anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai, oke? Jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya, seperti biasa teman-teman, kita bincang secara santai-santai, sederhana, ringkas saja. Untuk perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada teman-teman semua ya, berkaitan dengan pendongkelan ataupun kerja penggalian. Yaitu kita mendongkel atau menggali bahan untuk kita jadikan sebagai bonsai. Oke, untuk penggalian atau pendongkelan ini ya teman-teman ya, kebiasaannya kita lakukan di dalam hutan, di tepi laut, di tebing-tebing sungai. Biasanya bahan bonsai ini tumbuh di underground ya. Itulah kenapa kita melakukan pendongkelan ataupun penggalian. Oke. Baiklah teman-teman ya. Bagi anda ya teman-teman yang pemula ya, juga sama seperti saya, sudah pastinya teman-teman kita tertanya-tanya bagaimanakah cara pendongkelan yang sebetulnya kita boleh lakukan. Bilakah masa yang sesuai ya, dan bagaimana, kenapakah kita melakukan pendongkelan ini. Oke, baiklah teman-teman ya, untuk perkongsian ini mari kita sama-sama berbicara santai saja, oke? Kalau nak ngopi, ngopi dulu tak apa. Kalau nak nyusu, nyusu dulu. Kalau isap dulu tak apa masalah. Yang penting jangan chatting ya, nanti tak dapat fokus ya. Nah, berkaitan dengan perbincangan kita pada kali ini. Oke, baiklah teman-teman. Oke, yang pertama sekali apa yang kita perlu perhatikan? Oke, teman-teman. Oke. Mengapa? Mengapa kita ada persoalan ya? Mengapa, bagaimana, bila? Mengapa, bagaimana, bila? Oke. Yang pertama, mengapa? Mengapa kita perlu melakukan pendongkelan ataupun penggalian? Oke, ini untuk bahan bonsai ya. Kita topik dalam skop untuk bahan bonsai. Oke, ini untuk pemula. Oke, kenapa kita perlu melakukan pendongkelan ataupun penggalian? Ini adalah kerana pendongkelan ataupun penggalian ini teman-temannya merupakan salah satu cara kita untuk memperoleh bahan untuk kita jadikan sebagai bonsai. Pendongkelan ini teman-teman biasanya kita lakukan pada jenis pokok yang agak besar ya. Oke, itu adalah mengapa kita perlu melakukan proses pendongkelan. Boleh ya? Oke, yang kedua, bagaimana? Bagaimana? Ataupun bagaimana? Bagaimana ya? Bagaimana? Mengapa? Bagaimana? Dan bila? Oke. Oke, bagaimana? Ataupun bila? Kita boleh ke bila dulu. Bila. Bila kita perlu melakukan pendongkelan. Oke. Oke, sorry teman-teman. Oke, baiklah teman-teman ya. Bila, oke. Masa sesuai, sudah itu kita tahu kan bila masa sesuai yang paling sesuai untuk kita melakukan pendongkelan atau penggalian. Jadi kalau kita tak tahu kan, memang kita akan melakukan kesilapan nanti. Saya kata kita akan dongkel pada waktu malam. Atau mungkin kita mendongkel waktu panas sangat. Okay, mungkin sesuatu yang tidak sesuai kan. Okey, jadi untuk perkongsian kali ini memang kita akan membincangkan waktu yang sesuai untuk kita melakukan kerja pendongkelan atau penggalian ialah dilakukan paling sesuai pada musim hujan. Kenapa? Sebab pada musim hujan ya teman-teman, ini adalah musim hujan menuju ke arah musim panas. Okey, semasa musim hujan. Kenapa kita perlu melakukan pendongkelan pada musim hujan? Inilah kerana cuaca masa itu sejuk. Okey. Jadi risiko kepada kematian bahan dongkelan itu agak kecil sedikit ya. Jadi peluang untuk tumbuh bahan dongkel kita ada besar. Kerana apabila kita mendongkel sesuatu bahan iaitu pokok untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai, kita mesti potong semua akar-akarnya dan potong semua ranting-rantingnya. Itu adalah perkara yang perlu kita lakukan untuk kita lakukan semasa kita melakukan proses pendongkelan atau penggalian bahan untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai. Boleh? Okey, lepas tu bagaimana? Bagaimanakah kita boleh lakukan pendongkelan? Okey, untuk soalan ketiga ni yang teman-teman, bagaimanakah kita boleh melakukan pendongkelan? Okey. Cara yang kita boleh lakukan pendongkelan yang teman-teman terdapat caranya mungkin satu, tapi kita melihat kepada tempat di mana tempat pokok itu tumbuh ya. Pokok yang kita gali itu tumbuh ya. Jadi apa yang kita perlu lakukan ialah kita menggali, kita membuang tanah di tepi pokok itu, kita potong semua akar dia, potong ranting-rantingnya. Itu adalah cara kita melakukan pendongkelan.
sama ada pokok itu terlalu besar. Tapi kebiasaannya teman-teman, kerja pendongkelan ini orang akan membuat pokok yang tidak terlalu besar. Biasanya macam itulah, sudah sederhana saja. Oke, gitu ya. Jadi mengapa, bila, dan bagaimana sudah sejauh kan. Oke, untuk tips teman, untuk sekarang kita tips untuk kita memilih bahan untuk kita jadikan bonsai semasa kita mendongkel. Ini penting juga teman ya. Oke, yang pertama apa yang kita perlu lihat adalah kita perlu lihat pokok itu jenisnya sesuai ataupun tidak untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai. Itu yang pertama. Itu penting sangat ya. Nanti kalau pokok kita dongkel itu, bila kita dah dongkel teman, bila kita budidayakan, mati pula, tak jadi hidup. Kan sudah kita membuang masa kan, pokok tak jadi. Oke, itu yang pertama. Keupayaan pokok itu hidup. Dan yang kedua, kita melihat kepada bentuk. Bentuk pokok itu teman. Sekiranya paling okey, seboleh-bolehnya ya teman, kalau kita ingin mendongkel sejenis pokok untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai ya, seboleh-bolehnya ataupun sebaik-baiknya kita melihat bentuk pada batang pokok itu, bentuk batang dan akarnya. Yang penting batang ya, akar. Batang ya. Pastikan bentuk batang ataupun pangkal pokok tersebut sudah mempunyai kriteria pokok yang sudah tua. Okey, itu yang paling penting. Mungkin bentuknya meliang liuk, mungkin ada berlubang-lubang, mungkin ada separuhnya sudah buruk macam itu ya. Itu adalah merupakan antara kriteria ataupun ciri-ciri pokok yang sangat sesuai untuk kita dongkel jadikan sebagai bahan bonsai. Boleh? Okey, lepas yang ketiga tipsnya lah, pastikan teman-teman menggali pokok ataupun mendongkel pokok yang tidak terlalu besar. Kenapa? Karena ini memudahkan kerja pendongkelan, betul tak? Kan? Kalau kita gali yang besar-besar, dongkel susah-susah kan, angkat lagi macam mana nanti, nak bawa balik lagi. Kalau jauh tu, tentu susah kan. Jadi kita ambil yang sederhana saja. Jadi bila pokok sederhana, kita mengangkat, kita menggolek, kita menggali pun senang mudah. Kita mempruning, memotong akar pun senang kan. Kita bawa balik pun senang kerana pokok ini sederhana saja. Okey? Boleh? Macam itulah teman ya. Apa yang kita perlu lakukan apabila kita ingin mendongkel ataupun menggali sejenis pokok untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai kita. Macam mana teman? Boleh tak? Boleh ikut tak? Sampai setakat ini boleh faham tak? Boleh kan? Simple aja kan? Mudah, terlalu mudah. Okey? Yang pertama tadi, pastikan kita mendongkel suatu pokok itu, kita ulang ya. Yang pertama, kita ulang. Yang pertama, pastikan kita mendongkel suatu pokok yang kita ingin jadikan sebagai bahan bonsai pada musim hujan. Iaitu pada musim hujan untuk beralih kepada musim panas. Ini adalah kerana pada musim hujan, suasana keadaan cuaca memang sangat sesuai, sejuk ya. Ini memberi peluang besar kepada bahan pokok yang kita dongkel tadi ataupun kita gali akan tumbuh. Dibandingkan pada bila musim panas, apabila kita melakukan dongkelan, kemungkinan besar kemungkinan pokok yang kita gali akan boleh menjadikan mati sebab cuaca terlalu panas. Okey, lepas tu apa yang kita perlu lakukan ya, kita perlu perhatikan bentuk pokok itu tadi. Bentuk pokok, terutamanya batang ataupun pangkal pokok itu. Pastikan dia mempunyai kriteria pokok yang sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai. Contohnya ya, pangkal pokok itu, batang pokok itu sudah kelihatan berlekuk-lekuk, itu adapun sudah buruk-buruk separuhnya yang sudah berkriteria tua ya. Pastikan pokok itu sudah mempunyai kriteria tersebut, antara kriteria ciri tersebut ya. Kelihatan tua, ada bengkak-bengkoknya, lekuk-lekuknya, lepas tu ada mungkin bahagian yang sudah buruk. Itu merupakan ciri-ciri pokok yang baik untuk kita dongkel, kita jadikan sebagai bahan bonsai. Dan yang ketiga tadi, pastikan kita mendongkel pokok itu yang saiznya sederhana. Jangan terlalu kecil, jangan terlalu besar. Yang sederhana. Okey? Kalau yang sederhana, senang kita menggalinya, mendongkelnya, sedang kita memprosesnya, sedang kita mau balik. Kalau yang besar itu, dahlah susah mendongkel kan? Lepas tu banyak lagi kerja pemotong-potongan, lepas tu nak bawa balik lagi susah. Okey, dan lebih-lebih lagi kalau kita mendongkel suatu pokok tu jauh di dalam hutan. Sukar kan? Jadi kita dongkel pokok yang sederhana saja dan mempunyai kriteria yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bonsai. Dan jangan lupa pastikan pokok tersebut adalah pokok yang mudah dibudidayakan ataupun mudah untuk kita tanam, dan pastikan pokok itu sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai. Okey tak? Boleh? Ringkas kan? Okey, baiklah teman-teman ya. Saya harap dengan sedikit perkongsian saya pada kali ini, iaitu bagaimana cara kita mendongkel, dan bilakah, mengapakah, dan bagaimanakah cara kita melakukan pendongkelan kepada suatu pokok yang kita ingin jadikan sebagai bahan bonsai.
Paham ke? Baiklah teman-teman ya, seperti biasa teman-teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda semua, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng ya teman-teman, supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian tersebut daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam pembonsaian. Bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe itu teman, silalah subscribe ya, karena subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang bermanfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Baik teman-teman ya, sekiranya Anda ada pertanyaan ataupun cadangan ya teman, boleh saja tulis dalam komen ya. Nanti saya akan cuba menjawab pertanyaan teman-teman tersebut. Baiklah teman-teman, sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada teman-teman semua kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada kali ini yang secara santai saja teman-teman. Sederhana saja, ringkas saja, kita sampai ngopi-ngopi, sampai nyusu-nyusu, sampai selesai rokok macam tu. Kita berkongsikan berkaitan dengan satu perkara yang amat penting apabila kita ingin membuat sebuah pokok menjadi sebagai bahan bonsai kita. Baik teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat ya, terutamanya untuk teman-teman seorang pemula juga sama seperti saya. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. Mudah-mudahan kita menjadi umatnya yang dicintai, dikasihi oleh Rasulullah SAW. Alangkah indahnya teman-teman apabila kita menjadi antara umat yang dicintai oleh beliau, kita akan bersama dengan beliau dalam surga Allah. Amin ya rabbil alamin. Baik teman-teman, mudah-mudahan bermanfaat ya. Cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Salam satu hobi, berjumpa lagi dengan Anda di perkongsian yang datang. Salam bonsai. Bye-bye.